Nari nifuje ko uno munsi turabira hamwe itandukaniro riri hagati y'amajambo atatu kumbure abantu bakoresha kutariko bafata kumwe: abapfumu, abarozi canke abavurati. Abapfumu rero ngo bari bazi kuroga no kurogora, mugabo ntibitorera abarozi, ntibitobarozi. Kubera iki? Umurozi yari ukwiwe yamanenda mbi, umwuga wiwe rero wari uwo kwica gusa, ari nko gutanga ishano mu kwabura, ari mu kurunguka ibintazi bita amahembe, ibitega n'ibindi vyinshi bitagira uburyo, ariko kandi rero ngo bigakanga abantu. Abarozi rero bitwa bagwa neza, ngo baratora imbuto yatewe mu mirima, baratuza umuntu mu kuja gukindira iwe mw'ijoro. Abarozi banywa nuko gusa nyene ngo umugayo utica. N'abapfumu ni ba nyakubahwa, kuko ngo nta mukuru nta mutoyi, barabahanuza. Uwigorewe rero yaramwiganira ivyiwe, ngo ntiyabura utwo amuhendahendesha akagenda aremeranye. Ukuvura ingwara rero ko ngo ntikwari uko abapfumu basa n'abarundi basanzwe bamye bavura imiti, kuko baramenye imiti barazwe na base canke na ba nyina. Abarundi rero bo hambere bo bari bazi imiti myinshi, nk'imiti y'inyonko, y'ubumuga, y'inzoka zo mu nda, n'uwakomowe n'inzoka, iyo gusomora uwakomeretse, n'indwara zikomeye nk'intandara n'ibisazi ziravugwa. Imiti imwe rero yari iyo kunywa, iyindi yo kwiyuka, hakaba n'iyo kwirasaga. Iyo kwirasaga rero ni ukuvuga kwica indasago. Amaze kuba rero iyo kwirasaga, bavuga ko imisabiko bayikura ku mababi canke ku bishishwa vy'igiti canke no mu mizi. Nk'indwara z'abantu zaba si indwara z'abantu, si indwara z'ibikoko, zari zifise kandi abahinga bazo. No kubaga umuntu rero burya ngo baramubaga bagasubira bagateranya, kuvuga nk'uwarashwe mu nda ngo amara agasohoka, barayatekera mu gakunga bakayasubiza neza mu kibanza, hama bakabarira. Uwavunitse nawe nyene baramwunga agakira. Inka ya misesa barayica igikuge ikimika vyara. Erega barabigira kandi no ku muntu kumbure vyanse ko vyara, bakamuha imiti gushika aho yibaruka. Ubwo rero ahantu mubona Burundi bwarigeze kuba buzi ibintu n'ibindi. Abavura ati nabo bagira rero ngo baravuba imvura, ngo baje kuyicisha mu mahanga, ukuvuga kuyizana mu mahanga. Iyo imvura yataze rero canke iyo yaba ari nyinshi yisha imirima, abantu barabashira ingemu, bimwe navuga ko ari ugusorora. Bagira imana rero muri iyo minsi igatasura canke ikagerura, bakemeza ko bagaba imvura. Mugabo rero yari indyankuge, iyo vyabananiye nayo barivyo abarundi barakubitwa iza ruhasha, ni ukuvuga barakubitwa bagashanya. Abavura ati rero bakunda kuba abagabo, maze rero abapfumu nabo baragura, nabo nyene bari abagabo. Abapfumu bavura bene abarozi bari abagabo canke abagore. Abanyamageza bose rero baba ari abantu bakuze batiwe mw'iryo banga ryabo, mugabo nabo nyene bagenda barutana. Umupfumu indwara yamunaniye rero, yamunaniye ivura, canke umuvura ati imvura yananiye, yagira ngo hari abandi bamwononeye, vyabura ati genda kwa nakarandusha, ntibabura aho zoba arakanka. Abapfumu rero, abavura ati, abategatega baja gucisha rero ivyo byose mu nkiko aho bita ibuha, iburagura abana mu kwama ku rugi rw'amahwa. Ushaka gucisha rero aratekera akaja kwishikana mu gipfumu nyabukuru, uwamwitegereje rero akamushima akamuha umuhango, hama rero aramugumya akazoja aramutuma udukorwa duto duto tw'uyo mwuga, uyundi akaja arabiraho, hama rero nyamwigisha wiwe akamwitegereza akamugeza, akazohava amucira agataha gukora uyu mwuga. Hageze rero akamusovye yaragaruka gusiguza kuyo mupfumu yamwatiye. Ngo imbere rero yuko umwatira yarashobora kumwihaniza ngo ntazomumenere ibanga, ahandi ho ngo gihe umukora akamurahiza, hama rero akamwegesha imiziro ngo arabe ko arishinya, kuvuga ko amaze kubishirwa n'imenetse. Abanyamageza rero ntibamenye byose nk'abavura ati bavuga ko banyoye imvura, bamenye ibiraba imvura, kuyica no kuyivuba. Nk'umupfumu rero nyamuragura yihariza uyu mwuga wo kuragura agatunga n'ibikoresho vyawo. Umupfumu avura niko kuko hari uwizizira gusuzuma indwara zinaka no kuzitangira imiti, nko gusongora amahembe canke gukangura uwakanzwe n'impinira, inyamwonga, inyakuzimu, kuvura ibisazi n'ibindi. Indwara rero z'abagore zikunda kumenywa n'abakecuru, nayo nabo baba bazihiza imiti rero nibo bahora babarogora. Mugabo ngo uzi kurogora abazi no kuroga, niko bamwe bavuga ngo yaba ari mu tubiri nuko yabahisemwo kugira neza gusa. Abo rero bishimikiriza Imana, ngo Imana iduhaye uzoruhuka, ngo Imana ibishatse imvura izogwa canke umuco igiye kuboneka. Sinzi rero ko uruga nawe yishimikiza Imana rugira inka n'ibibondo. Kazoza FM. Be your own boss.